No niin, tere õhtust, kulla sõbrad. Täna oleme me siin koos nii palju kui meid on. Tähendab, ja ma tervitan teid kõiki kolmapäevasel õhtul, kes te leidsite aega kuulata juttu Skyway'st, kuulata selliseid, no ütleme, põlevaid teemasid. Ma lubaks endal täna sellise loo, et ma ei hakka rääkima, presenteerima seda uue põlvkonna transporti. Aga ma kõigepealt küsin, kui kas on mind hästi kuulda. Muidu ma hakkasin juttu jorutama, aga antke plussidega teada mulle allselt. Kas kuulete või kuule? Antke märku. Seal all on selline vasakul pool nurgas on selline kastikene, sinna on võimalik plusse panna, kui te kuulete mind hästi. Kui ei kuule, siis ei kuule. Aha, selge. Aitäh, aitäh, Maido, aitäh. Ma loodan, et ka teised kõik kuulevad mind. Nii et ma täna võibolla siis piirdukski sellega lihtsalt, noh, alguseks soojenduseks ütleks niimoodi, et no Junitski kohta veel, et ta, noh, ma siin tegin ühe sellise väikse presentatsiooni ümber ja ma käin sellega siin igasugustes võimalikes asutustes ja ma kõigile räägin, et Anatoli Junitski on Venema teadlane ja eriti konstruktorist. Ta on ja see projekt omab ÜRO poolt rahastatud kahte projekti ja ta on nende kahe mõlema projekti juht. Üks projektidest on praegu käimas ja see ongi see ökotehnopark, mis on siis Marjana Gorkas. Üks nendest ja ta on eriline. Tal on üle 140 leiutise ja 200 teadustöö autoronda. Ta on siis ütleme Eurasia Rail Skyway Systems holdingu või selle vabandust ja holding aktsiaseltsi peakonstruktor, peaomanik või üks omanikest, kaasomanikest. Ja ökotehnopargi Skyway sertifitseerimise keskuse asutaja. Ehk siis vene keeles on see strunne tehnoloogia saa, ehk siis kinnine aktsiaselts on selle organisatsiooni nimi. Ja nüüd, kui me lähme edasi, siis ma täna võibolla peatuks sellistel küsimustel, et siin Äripäevast vist jooksis läbi artikkel, kus advokaat selgitab, millised on täna ühisrahastuse riskid. Räägiks sellest natuke lõpus, aga kõigepealt alustaks seda sellega, ja siis ma alustaks sellega, et mis on siis ütleme aktsiad, millised aktsiad, 1001 küsimus, mis toimub ja millal me börsile lähme. Need küsimused on ju ülimalt aktuaalsed ja sellepärast nendest tuleb ka rääkida. Aga ma veel võibolla räägiks sellisest asjast, kes te olete olnud või ei ole viimasel seminaril. Ma lihtsalt toonitan seda. Seda on hea meeles pidada ja see on kasulik. Nii endale kui ka rääkides teistele, et selle ökotehnopargi ehitus praegu käib. Me kogu aeg kõik näitame seda peamist, eks ole, peamiseid trasse või peamist trassi, mis praegu on valmimas selle katsetustrass, eks ole, sertifitseerimise trass. Aga mis on teised, me sellest eriti ei räägi. Ja nüüd küsimus on selles, aga kui me ka nendest räägiks, siis tekib ikkagi küsimus. Aga oototot, kullasõbrad, me siin sertifitseerime, hakkame seda kõiki levitama, evitama. Aga kes siis hakkab tootma neid vaguneid, kes hakkab tootma rattaid, veermet, ma ei tea, mis iganes kõiki, eks ole. See on tootmine. Ja selle ehitus hakkab siia kõrvale käima, aga ütleme niimoodi, et tänapäeval või täna veel, see on aktuaalne ja kasutatakse teiste alltöövõttu, ehk siis teiste ettevõtete, noh, ütleme, olemasolevat potentsiaali, kuid need on partnerid, kes on alltöövõtus ja nendele tellitakse teatud asjad. Ja nüüd ma ütleks niimoodi, et internetist on läbi käinud, kes jälgib infoallikaid Capitali või siis RSV Systemsi kabinetides või leheküljel, on selline olemas Rumeenia
ja Austria firma VDG, tal on suur osakond Valgevenes. Ta toodab bensiinijaamade reklaami võimalike konstruktsioone, reklaami, siis ütleme ka bensiinijaamade karkasse. Need on metall, tohutud suured metallkonstruktsioonid, kes saab teab, mis on bensiinijaama karkass, ütleme niimoodi see katus, mille all see kõik see bensiinijaotus toimub. Ja see sai valitud praegu teatud metallkonstruktsioonide alltöövõtjana või tootjana sellele nendele trassidele või ühele nendest esialgu praegu. Sealt käidi uurimas nende litseinse, nendel on olemas sertifikaat ISO, kes on tootjad teavad, mis on ISO 9001, eks see on kvaliteedi tagamise süsteem ettevõttes. Noh, ta on poolformaalne, aga kui ta on ikkagi juurutatud, siis ta on toimiv selline, ütleme, süsteem, mis tagab teatud kvaliteedi. Sellepärast, et kulla sõbrad, me ei saa ja Junitski ja terve projekt ei saa riskida, sellepärast, et peab olema tagatud kõik need tingimused, et need konstruktsioonid on lähedalt samasugused, kui nad saavad olema tulevastel trassidel. Aga seal on veel karmim küsimus, kus nad lähevad pikaajalisse eksploatatsiooni. Ma sugugi ei taha väita, et see siin, mis asub siin Ekotehnopargis, on ütleme, lühiajalise eksploatatsiooniga. See on ka pikaajaline, ütleme, vähemalt 25 aastat, kuna see on võetud 25 aastaks rendile, see maa-ala siit, eks ole. Nii et ikkagi tõsine lugu ja seoses sellega see asi niimoodi käib. Nüüd kui te küsite, et aga mis on siis ütleme nende vagunitega, veerme ja muude asjadega, ka nendele otsitakse praegu partnerid, kes hakkavad, ütleme siia ei ole neid kümnete ja sadade kaupa tarvis, üks, kaks on tarvis ja need tehakse ära kas või selleni, et poolenesti põlve peal. Aga tegeldakse ka sellega, et siia kõrvale, nagu ma juba ütlesin, hakkavad tekkima nõnda nimetatud peasõlmede tootmis või kokkupaneku, ütleme, tootmispindala. Nii et sellest võib olla tootmisest nii palju ja see ei ole peamine tänane teema. Nii et mis me räägime nüüd edasi sellest, et mis on meil, millised aktsiad ja mis üldse aktsiatega meil seal on olemas. Ma praegu käin üle, näitan teile. Tähendab, näete, tegemist on sellise looga, et kõigepealt lasti välja Global Transport Investment aktsiaseltsi aktsiad. Neid oli 400 miljardit dollarit. Kui olla õige, siis esialgu oli see deklareeritud 400 miljardit naela, inglise naelsterlingut. Ja see kogu see kapital oli jaotatud 70% A-aktsiateks ja 30% B-aktsiad. B-aktsiad on privilegeeritud aktsiad ja 70 alarilikud aktsiad, üks aktsia, üks hääl. Ja B-aktsiad on hääletud aktsiad, nendel ei ole hääli, aga on olemas selline privileeg, et nende aktsiate omanikele on garanteeritud kasumi jaotamisel 20% kasumist läheb nende aktsiate dividendideks. Ja vastavalt sellele need aktsiad, millega ütleme, meil on võimalus omanikuks saada nende aktsiate omanikuks läbi teatud ütleme, tegevuste, investeeringute ja nii edasi. See on siis Euro-Aasian Rail Skyway Systems Holding, see on ka aktsiaselts. Tema ainsana ja põhitegevusena, kui me rääkisime esimesed JTI-st, ehk siis Global Transport Investmentist, tema tegevus on suur aktsionäride kaasamine projekti ja nende aktsiate haldamine, siis tema jaoks see firma siit on üks suur aktsionär, kuna ta ise paigutas ühtepidi, on ta aktsionär, teistpidi on ta tütarettevõte, kuna ta paigutas siia 600 miljardit. Ütleme, aktsiaid 600 või 60 miljardi dollari ulatuses ja seoses sellega on see kapital selline ja need on praktiselt 15% B-aktsiaid, ehk siis need on privilegeeritud aktsiaid.
nüüd ma lubasin, et ma ütlen, et miks ta on dollarites, mitte nael sterlingutes, on selles lugu, et esialgu hinnang sai tehtud Londonis, Londoni kohtus ja ekspert, salastatud eksperdid, ehk siis varjatud eksperdid kohtupoolt määratutena tegid selle intellektuaalomandi hinnangu, see oli ja see, seal oli kirjutatud, et see on mitte vähem kui 400 miljardit naela. Aga ja ta oli naeltes, kuna see asi toimus Inglismaal. Aga seal oli üks selline jama, et te saaks aru, milles. Küsimus on selles, et noh, ütleme, kas ei saaduta aru või siis juristid ei seletanud lõpuni, et kui te asutate Inglismaal firma, siis peab olema lähial, noh, ütleme, aasta jooksul peab olema valmis maksma teatud, ütleme, lõivu, mitte lõivu, aga riigimaks peab olema tehtud aktsiakapitalilt. Ja sellet aktsiakapitalit, mis oli siin nael sterlingides, oleks tulnud maksta 2014 aastal selle, ütleme, Skyway JTL, tema nimi oli samasugune, Global Transport Investment, oleks pidanud maksma natuke üle 27 miljoni dollari, tähendab riigimaksu. Ja nüüd küsimus oligi selles, et siis noh, raha ei olnud ja see firma suleti Inglismaal ja avati Briti Naitsi saartel sama nimega firma ja noh, deklareeriti kõik, tehti kogu protseduur läbi ja deklareeriti selline kapital. Ja seal tuleb maksta kõigest 3000 dollarit aastas selle eest. Nii et selline väike eellugu. Nüüd aru saades, miks, ja siis tekib küsimus, et inimesed, ma praegu käin üle, ma vabandan, ma loen siit, eks ole, nii et palun mind vabandada, et mis on siis, miks aktsia on üks dollar? Noh, niimoodi on nomineeritud aktsiaseltsides, siin selles aktsiaseltsis ja selles aktsiaseltsis on nii nomineeritud. Ja kus kohas see tuleneb, ma sellest juba rääkisin teile, aga inimesed esitavad ka küsimuse. Et vahel mõni räägib, mõni ei räägi, aga kes garanteerib, et nende hind börsil on üks dollar? No, ma ütleks niimoodi ja veel küsitakse, et kas me võime arvestada sellega, et see saab nii olema. Ma sellele võin ma vastata niimoodi, et kulla sõbrad, et vaadake, garantiid ei anna keegi, kuna börsi hind sõltub paljudest faktoritest ja ka sellest, noh, ütleme, millises seisus firma läheb nende aktsiatega IPO kaudu sellele börsile. Aga kui rääkida sellest, et on ka kavas, ja sellest on ka juba räägitud, et on kavas avada elektrooniline sisebörs, selle nende kõikide firmade sisebörs, ilmselt selle hoidjaks ja selle börsi korraldajaks saab olema Skyway Capital või mingisugune muu firma, kuna need kaks firmat ise seda ei saa teha. Nad saavad tellida seda kuskilt mujal. Nii et ja selle börsi, kuidas seal kujunevad hinnad? Selle kohta ma ütleks niimoodi, et need hinnad võivad seal kujuneda suhteliselt laias laastus ja selle garantii suhtes, noh, ütleme, selle garanteerib üldine olukord, et kuhu tahetakse jõuda. Ja küsimus on selles, et noh, ütleme, minu ettekujutus ja minu selline prognoos on, et need hinnad esialgu on poolest sentist, pool senti, kuni üks sent. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kõik need aktsed, mis meil praegu kellel on, nad on kõik märksa tugevalt sadades kordades väiksema hinnaga soetatud, nii et igal juhul on võimalik neid juba teatud kasumiga hakata müüma. Nüüd küsimus on selles, et Jaan Juhanille otse meie ei saa, Vladimir seal ma ei tea kellegile, me otse ei saa kaubelda. Me saame pakkuda börsile, et näiteks mina tahan müüa 100 aktsiat ja pakun sellise hinna välja. Nüüd küsimus on selles, et kas on ostjad selle hinnaga? Ilmselt ei ole. Ja nüüd küsimus on ka rohkem selles, et ilmselt protsess hakkab käima seda kaudu, et börs paneb ise välja oma hinna ja küsimus ongi nüüd, kas
Vladimir, Jaan, Johan on valmis sellise hinnaga müüma või ei ole. Kui on, börs ostab ära need. Ja ongi kõik ja siis keegi vaatab, et oototot, aga ma ostaks sellise hinnaga ise. Ja siit hakkabki niisugune turumehanismi mäng ja need hinnad hakkavadki sealt sõltuma. Ma ei hakka praegu laskuma sellistesse täpsetesse arvutustesse ja näitama siis, et mis need hinnad võivad olla, aga suhteliselt on enam vähem niimoodi. Ja ma ütleks niimoodi, et on suhteliselt tõenäone, kui täna keegi võtaks mul nööbist kinni, ütleks, mida sa Maslow keerutad, et ütle selgelt, et mis saab võiks olla need sisemisel elektroonilisel börsil aktsiate hind. Siis ma täna võin öelda niimoodi, et ma arvan, et kuni $0.5 nad võivad tõusta rahulikult, kulla sõbrad. Ja sellel on palju põhjuseid ja kõige peamine põhjus on see, et vaadake, ega seda börsi, elektroonilist börsi ei tehta niisama selle jaoks, et mängida natukene ja sarti endal üles kütta. Seda tehakse selle jaoks, et ipole välja minna juba, noh, ütleme niimoodi tugevamate trumpidega taskus või isegi laua peal, mis siin taskust juba rääkida. Sellepärast, et mis on ipo? Ipo on see, et selleks ajaks, kui me hakkame torkima ja trügima börsile, peab olema suur audit läbi tehtud kõikidel nendel sellel seltskonnal. Punkt üks. Peab olema tõestatud, et on varad taga olemas, nendel on teatud mõttes toetus ja kapital on taga olemas, potentsiaal on olemas. Üks suur selline argument on see, et toimib sertifitseerimine. Ja selle jaoks sinna minnakse. Ja teine tugev argument on see, et aga kulla sõbrad, et vaadake, et meil on juba käimas elektrooniline börs, kus sisuliselt N1 kuni seal 1,5, 2, 3, 5 miljonit inimest juba teatud mõttes, vahetavad, müüvad, ostavad neid aktsiaid. Võib tekida küsimus, et okei, et kas me lähmegi üldse börsile, et kas ongi üldse tarvis, et firma ka näiteks VTI või Euroasian Rail Skyway Systems Holding paneb ka kõik oma aktsiaid või teatud osa aktsiaid sinna börsile ja võivad panna küll, aga vaadake, küsimus on selles, et on tarvis ka projekte soetada, projekte alustada, nii et sinna hakatakse ka sisse panema. Ja hakatakse börsil saadud kauplemisega saadud rahasid ka siia suunama. Nii et lihtsalt tuleb üks ärivõimalus juurde ja pakette sellega ei võeta turult maha. Paketid ilmselt on edasi.
igal ajal parem. Vaadake, siin veel võib olla selline lugu, et meil siin võib jupsida, kuna sellel platformil on veel teisi praegu webinaare, veel kaks või kolm webinaari väntavad. Ja noh, on juba niimoodi, et on teatud piirangud mahtudel olemas, nii et selles mõttes võib olla sellised, me lähiajal lähme üle teisele platformile, nii et ei ole midagi. Ja ma võib olla lõpetuseks veel nii palju, et täna oleme me hästi tugevas sellises tõusu trendis. Osa inimesi Netan Jaane Riiast on praegu Pariisis. Seal on juba 100 inimest osalenud seminaris. Kõigil on tohutu huvi selle Skyway projekti vastu. Valmistatakse ette praegu, kabinet on praktiselt valmis, seal on teatud nüansid, korrastatakse ingliskeelset versiooni, kes on võib-olla vaadanud, kes ei ole, proovige, testige, kasutage, katsutage, kes venekeelest aru ei saa, kellel on kergem ingliskeeles aru saada, siis saate ingliskeelset versiooni juba testida ja vaadata kapitali kabinetis. Ja lähiajal on plaanitud praegu ja käib ettevalmistus Soome, Rootsi ja Norra turule minekuks siit just meie Eesti poolsest osast Balti merel. Nii et tegevus käib ja arengud väntavad. Kas on küsimusi järsku? Mis vaevab teie hinge? Tahaks millest kuulda? Viitsib keegi kirjutada? Ei paista olema. Nii et ma siis tänan teid tähelepanu eest. Tänaseks ma praegu lõpetaks sellise mitte eriti traditsioonilise webinari ja kohtumiseni järgmine kolmapäev, ehk siis 30.19. Kutsuge oma tuttavaid, kes võiks kuulata, ja siis on juba selline traditsiooniline, klassikaline presentatsioon ja siis lähme edasi. Suur tänu ja head õhtud kõigile. Nägemist!